Lagay nyo na gamot dyan. Pinapahiga ko, pinatabo ko sa bunganga. Hi, si. Hello. Hello. Hello ka na. Hello lang, ganon. Masakit dyan sa ulo eh. I-record ko. Hindi, may time naman. Sumakainom ng tubig. Marami eh. Hello ka. Hello. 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 Video, video. Hello. Yeah, yeah. Merry Christmas. Hello, baby. Say hello. Hello. Merry Christmas. Ano? Ayusin mo. Salamat.